jewe nabaye shipwe ku bintu bijya vuba tubona yuko toraduta amasashe ibicupa by'amaplastike mugabo mwabonye iki sinzi ko ari abantu babibonye ibintu bivamo havamo amakara havamo ibintu byinshi so nashaka guhimiriza juste abarundi bene gihugu twebwe twese mu rusangi tujya dusashe ubonye n'agasashe kwibara urashaka gato nturindire ko leta iza kubikora kuko nito turi leta igizwe n'abantu abantu nitwebwe nyene bakeneye yuko hataba umwanda mu gihugu nito dutegereza ubwa mbere kuko no mu nzu yacu nito tutangura kwa gukoropa gukubura kugira isuku so nitowe dutegereza kugira isuku muri iki gihugu ifo yuko nato nk'abarimbi uhamagara abandi barimbi bakaza bagasanga mu gihugu hasa neza amabarabara asa neza murakoze cyane.